Hem ta osomar dopik amat la thoithe pum ven ta cholongle le ho. Ne hem le chorong te osomar atum ke nangthidun lapu ne atum ke jela cholongle ma pima. Sita ne Mirdan aphan chethan nang lang. Mirdan? O Mirdan. Oh, nang daksi dokokpo. Hem lang tha de. Osomar ong ong ho hem ke ne la thoithe ha tovar along chodam le. De. Atovar lo. Chodam joipo. Ladak ke arleng viji apot. Osomar ongthu ong hem ke. Hut. Dak ta arleng dothu kok bu yo. Koson lo ho, hem le chedam nangpo osomar dopik. Dak le chonang ta. Banghini dothu kok yo. Koson lo ho, hem arleng ong hente. Daksi mepo bo. La banghini aphan ipon dak bom to choklo. Belek adim le ta damdetlo ho. Hui. Thoithe aphan damlo ko lake. Thoithe aphan ta tu cholongpo. Pilo ko marling tu klem ho. Klem yo, ya pita. Kami. Tong ni kanang bong lengpek kono pulote. Semua nang mati kono kan. Ika ri ri. Ika ri ri. Hem lo ko van lake. Ori tika ho. Ne hem si chevan le. Dak hem tu dak hin ma nang dang. Ui, ingki de doko, dak lo ponji. Hut, inglek dun tap prat hut. Ta, apan hu. Ha, hem tu dong de ma nang dang. Ai ko ingsam jin adim pensi chonangji. Ko chonang bonte. Kecho aphansi van lo. Oh, ti chingki pen tung nang eh. Chingki me laka na. Ni cho kopai lo ko di. Oh, ko chonang. Oh, no, tika. Ako. Ni cho kopai lo di. Kopai lo tika. Nangtum nangpachochichi ko anta. Bai, ko netum along kavedet mati. Di lason ahormu ke netum e. Isi, eyo, nangpo, chodet bardet bonte. Lapen do-o te van-o tame kene. Ne hem do-o lason ne. Hela van-o tame pulo kene. Pas ekta van cho. Kachipendak kali ma. Kali lo ko. Kachipendak van. Ne nangtum dui bu chinine ko, ne novet ke. Pu manta chok pulo tika. Nang sai lo, nang sai lo. Chini cholo, cholo, chini. Chi ikun idet na pasi pu man man chok lake. Matha tap lo te mente. Cholo, cholo, cholo. Klau ma ho? To, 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 klau, to, to. Plak vek ma? Plak vek, plak vek. Chobai be pen lake di. Chobai be pen ahok lo lake. Monit ta ko lak chot ma. Lak chot si lo tikang pachu tang pachu pu ha. Ningkan pen ta son dok ya ningje, nangpachu pu, nangpachu pu pu. Nangphin, nangphin phin ta. Ba ko nangphin ni pe di koi thane. Ni han nangphin ni pe, pe lo ni ta. Oh, itu ke cholo chot. Ko nanghan di chet buko. Ba ko nangpipon chet chet pe ko. Sama. Kanan ni. Cholo ko niki. Ko nang cholo ko. Kumet pe. Hat, hat. Cepat tong re ri ha. Nong lo. Ngong, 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 lutu ko ho monit to. Nong lo. Kenapa si van long mati ko? Hem pen lo ko. Hem pen mate bazar lo ko. Bazar pen pilo ko, hem pen lo. Tumesen di. Tumesen di ko. Ni ke manthai ko lo son ke. Ko dolang ma. Do ola. Pum kep dola. Kong pen van ta me. Van avedet lo ko. Ni ke dak arleng ave bon pusi chin lo lasi ni novet bang. Boi boi lo, ipum chot lok lo. Yo, dak nangchopo pulo matha ke. Lake lalo, nang matha ta. Nang novet pu hem arleng ke phe ko. Hem arleng do, Mirdan ni ik do ke. Mirdan hako. Mirdan hako. Oh. Alam to hem bohon he. Oh. Oi. Nang hem do nang usuma ko. Netum hem si padolo tika. Koson ako. Koson lang ako. Hem si dolo. Kachivan lo. Adi ni um ako. Eko lang kalang mepik menphru ta menphru pik ho lake. Oh, ko sen chak ubon le. Lason bon ko ni ta pain chini dal he. Ko arnisi bang paklang de. Nang paklang pu arnisi li ne pini matang paklang thek ke. Koson jalo paklang pu lake. Koson le. Ko Mirdan theklong ni pinang ma. Bai, ko Mirdan ke dopik pu ke chinilo, theklong o pu ke chinilo, just sitame. Chivan na pusi ni ke. Monit arje ke. Isi vet arje ke. Ave mati ko. Ave ke ave le he. Sita lo tika. Netum hem do ko anta. Hok ma. Ho. Te. Nang lo chevan, nang ik lo chevan. Ne si kevan lo tika. Helo uhu ne ta van arong chitini det lo. Ajak ni lo ko anta kan lo irui bak dolo ko. Irui bak dolo ma. Irui li, irui ni bak dolo. Re, nang sarmar lo pu ne anta nang chinine he ko. Ne ta lo tiko, manghu hak lo. Sarmar, sarmar melang tika, risomar la, Mirdan si van chot tika ne ke he. Ko kachevan pote sarmar lo di ko. Oh. Bako sarmar milang mati ko. Ne imir dan masi van chot ko. Kali nang ariso lang le di. Dan te, nangpaklang moi. Hut, nangta. Mene le iru ru ni vele kosonsi paklang haipo. Paklang hai luku ne ke. Paklang hai luku bang ta pisi therak le po hai kam le. Pini mat le van ta ne ke paklang he. Kali ti ko. Hala. Lahai ke jirpo along ke chepaklang, oh, chepaklang enang po. Hala bang si nang therak le nap ko. Therak ri le ti ko. Ne mir dan ke ko bang aphan therak ta pare bang li ko. Hi. Dan te paklang pu da. Tami ui ku alam ni teng te. Me le ti ko kalaban ko. Oh, put no ni hu. Na tami lo lo le ko. Kali bang chethan hoi ho. Arje me tu mate pisi van ta prang pu kelang ku. Ahok ku. Di. Kan nangtum lam pado rut lo dah nangdun lo dah. Dah, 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 bang. Hala ta. Arje me ong ma nangdun dah re ma lo ante. Ka bang ti ka ho. Lalu ku la. Mir dan thang lang ku bo. Ahok lo. Me tu si van dan mati ko. Lahai dulu ti. Langmit tan buko nang arleng ko langmit dung le. Ko son lo. Thalang ni ni phanang. Ko ik, ik. Pilo mati bong. Ko latum yo, mir dan phan lang ta hoti ko yo. Paklang dun noi da. Da, da, bang ho. Da. Mir hai tu pi. Da, da, bang ho. Kunha mati ko mir dan mati dam yo ye. Matu telo ti ka ni selam si bibi ke laphan ke. Selam si padodo ko. Si mir dan te selam bi ko ke. Kai lo ti ka. Apiso pute hem arlo si padoji. Labang apiso anta hong tong kohon hon ma konang eh. Bako hong helo bang tati bin dun ing mati ko. Bin arniso. Arniso. Ih, ke. Nangkha te dele mo pena. Da, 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 ho. Kunha lo ko ho. Nam ti ko mir dan ho pen phober sing van are. Phober bil ti ko. Chula mati kai ho mir dan ke. Kulo, ati bin si hala ke. Kulo. Kopi longlo tu ke. Ta nangdun ho. Hala ke mati koi ho. Kulo mati ko. Kulo mati ko. Pen ta nangthan chot ko. Ko hala ko ma theklong ta theklong le ho. La ke mati koi yo mir dan ke. La ma yo. Oh. La ke mir bon ke. La helo mir dan lo. Ingni mepik men prupik lo la helo. La helo ti ko. Ne kapiso ma puku. Mo pen ta. Lang ne ta. Thik ko dam nang da. Dam nang, netum dam mo pen. Dam vang video sonte tum hopu ju dam rong sonte ko. Lason amir thu ke ne hem the o ko ne ki un e. Inte laphan ke mir dan pusi pu bonte. Amen mir dan pulo sita. Lake monit kali mati ko. Na mo pen monit pusi nangthan mati ko. Ai ko monit puli nangthan di ko ne ta ho. Ti ko son lo. Mir dan pu chot ko. Antai tumi ko mir dan pu tumi. Apiso tin ko lo ko di. Apiso tin ko. Yo. Ko nang lana chini chini lo pute. Nang sangson ni ta mang lo. Ari ko sangson ana lang ilang mili apiso langno ma hong bikok lo ni ke. Di, phober mati ko na va. Ko nang ti matha tap ong ko. Chis ko son mir dan kin heme ong pek lang yo. Dam nang. Dam nang. Thik sala. Ne ke mir dan pusi kethan mati, inte mir dan pusi ne ik ta nangthan bonte lake yo. Thik. Nangtum si kelu lo ko. Ne ta dam pu ho.